Hey, salut tout le monde, c'est Zebra. Cette semaine, exceptionnellement, la vidéo ne comporte qu'une seule partie. Malgré tout, j'espère qu'elle vous plaira, on y a mis du cœur. Et on vient de passer les 5000 abonnés. C'est ouf. Merci à tous. Hein? Ah merde, putain, je croyais qu'il était là. Il y avait que sa tête qui dépassait. Vas-y, défonce-les. En bas, en bas. En bas, tout en bas. Derrière notre escalier. Aide-il à droite là. Ah, enfin. Ouais. Oui, excuse-moi. Putain, j'ai vu que ta tête. Oh, c'est bon, il y en a un. Et après, j'ai vu ton noir. Oh non, putain, merde. Désolé. Allez. Bien joué. C'est un peu beaucoup trop plus calme. Remise. Hop. Remise. Hop. Médic. Médic noir. Reprise. Contact. Deux. Zali qui tire dessus là. Tiralier. Il stresse encore, mais je suis toujours noir hein. Contact. Il y a un aussi à la porte de gauche. Hop. Ah, ça arrive. Plus haut, le coup plus haut. Putain, je l'ai tiré. Encore lui? Encore ou pas? Oh, joli. T'as out hein? Non. Vaut mieux. Il y a 2 secondes plus tard, c'était Ah, bon. mais oui, mais c'est trop long. Sur les mains. Claire. Contact en bas. Ça tire en bas. T'as out? Tirez, non? Quelle idée de te faire toucher aussi. En haut, en bas. Grenade. C'est nous. Venez. Clip. C'est G. C'est plus.
Coucou. Il t'a vu? Ah, t'as peut-être mis speed, ouais. Ah, out. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Reprise! Grenade! Je l'ai eu, c'est bon, je l'ai eu. Ah putain, bien joué. J'ai bien compris. Il est rentré par le côté, il est passé. Ah! T'as pas le droit de tirer ici, c'est là où on démarre. Ouais. Désolé Charlie. Ouais. C'est bon, il est out. Dégage de là. C'est vous, il faut de la place. Ah, passe pas de...